see the video of the child? Okay, that was my son when he was, what's that? The mittens, the one for cooking. It's like the gloves for cooking. The 3 little kittens, ลูกแมว3 ตัว okay, lost their mittens. ทำถุงมือหาย Let's look at this one. The 3 little kittens lost their mittens. It's like that. When you cook, เป็นถุงมือ it's like you hold ใช้ the ทำครัวค่ะ yeah. ถุงมือกันร้อน Yeah. So 3 little kittens lost their mittens and they began to cry. แล้วก็เลย Meow, เริ่มร้อง meow, meow. ร้องไห้ว่าเหมียวเหมียวเหมียว Oh, mother dear, it says, oh, mother dear, see here, see here, our mittens we have lost. All right, so it says, this one is rhyme, ตรง rhyme. นี้จะเป็นคำพร้อมกันคิดเท่นกับมิดเท่น See here, our mittens we have lost. It says, 3 little kittens lost their mittens, and they began to cry. Meow, meow, meow. Oh, mother dear, see here, our mittens we have lost. The mother said, what? Lost your mittens? You crazy little kittens? Oh, what? Lost mittens? You crazy little kittens? Then you shall have no pie. All right. What's that again? What? Lost your mittens? You crazy little kittens? ทำถุงมือหายเหรอ Can you say that? อย่าอะไรนะทำถุงมือหายเหรอ Or ซน naughty? จริงๆ We'll เลย make it naughty. Yeah naughty ซนจริงๆเลย เพราะฉะนั้นเย็นนี้ไม่ต้องกินพายนะ And then repeat. It says, แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง oh, mother dear. What's the next line? See here, see here see here, our mittens we have found. ดูสิเราหาเจอแล้ว And then mother says, what? Found your mittens? You, what's I don't remember. Let's just write it down. You darling little kittens, then you shall have your pie. All right? So it's very important that children are introduced to what? To rhymes and repetitions. We go back to the slide. คุณมโนโลกบอกว่าสำคัญมากที่เด็กๆคุณจะเรียนรู้ที่จะฟังคำเสียงคล้องจองแล้วก็คำซ้ำเพราะว่าจะได้เรียน We go back to the slide, please. There. So the refrains and repetitive patterns are important for children. Why? It's the rhymes and rhythms that build patterns in the brain. เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่พวกคำคล้องจองแล้วก็คำซ้ำเนี่ยจะทำให้เกิดการพัฒนาสมองของเด็กนะฮะในวัยประถม Okay. So it's while we do that, it says we try to make things as simple. You see the simple grammatical structures, simple grammar structures. ระบบกราฟมาระบบโครงสร้างทางไวยากรณ์ที่ง่ายๆนะคะ And that is why children learn reading better. Children learn to speak English better. ถ้าเด็กทราบถึงไวยากรณ์โครงสร้างง่ายๆแล้วเนี่ย ก็จะอ่านได้ดีขึ้นแล้วก็จะพูดได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีความคิดที่ดีขึ้น All right. Okay. So we said, what's the first element again? องค์ประกอบแรกคืออะไร Audience. Second element,
the story, all right? So the story that fits children. Now let's go back. What is the third element? องค์ประกอบที่สามคือ Okay. The third element, therefore, is the approach. Okay. คือวิธีการนำเสนอนะคะ What is the approach? Okay. There is what I call the alitap-tap circle approach. It's something that I added. Circle is an acronym. Okay. For children, C means casual conversational. There. What is I? I คำว่า I ย่อมาจากคำว่า I is interactive. ก็คือ interactive ซึ่งแปลว่ามีการ What is ปฏิสัมพัน R? ธ์กัน Relaxed, right? So you have your relaxed. R ก็มาจาก relax ซึ่งแปลว่าผ่อนคลายนะคะ The other C of circle is comic and cartoonish, meaning children's stories are funny. If the children's story is not funny, it's the storyteller that is funny. บอกว่า C ก็มาจากคำว่าตลกขบขันนะคะคำว่า comic บอกว่าเรื่องของเด็กสนุกแต่ถ้าเกิดว่าไม่สนุกคนเล่าทำให้สนุกได้ So for me, so that it's easy to make children laugh, I choose already a funny story. ง่ายมากที่ทำให้เด็กหัวเราะก็คือเราก็เลือกที่ตลกขบขันจะไปเล่าให้เด็กฟังนะคะ L is lively. L ก็มาจากคำว่า lively ที่แปลว่ามีชีวิตชีวา And the E is engaging or enthusiastic. Engaging or entertaining. ตัวสุดท้ายตัว E ก็มาจากคำว่า engaging ซึ่งแปลว่าดึงดูดใจ Engaging is like connecting to your audience. Engaging is making children want to hear more. engaging มีความหมายตัวก็คือว่าทำให้เด็กเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมมากขึ้นในการเล่าเรื่อง So if you want to test engaging, you tell a story to your children. Okay, you tell the children a story, and in the middle of the story, you tell the children, "All right, we will stop our story and we will continue tomorrow." ลองดูว่าในระหว่างที่เล่าเรื่องให้เด็กฟังแล้วอยู่ดีก็คือหยุดแล้วก็บอกว่าโอเคพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อกัน And children will say, "Oh no, finish the เด็ก story." ก็จะไม่ยอมต้องเล่าให้จบ It means you are engaging your children. ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเราบรรลุเป้าหมายที่ว่าเราพยายามจะทำให้จะดึงดูดใจเขาได้แล้วอะ If you tell your children, "Okay, class, we will cut the story and we will continue tomorrow," and the children said, "Yay!" แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าโอเคหยุดแค่นี้แล้วเด็กดีใจมาก It means they did not enjoy the story แปล at ว่า all. เด็กไม่ได้สนุกเลย All right? So this is the circle approach. Okay? You remember circle? Don't forget. What's the approach again? approach What's called circle approach? What is letter C? C ย่อมาจากอะไรคะ Casual and conversational. What is I? Interactive. What is R? Relaxed. What is the other C? Comic or cartoonish. What is L? Lively. And the E? Engaging. All right. So let's move on. That is the approach. So what we're going to do for now is to create a circle atmosphere. How are we going to group ourselves this time? We will have an exercise. We will lend you some books. Okay? We will have a book that we will lend. Can you tell them that? เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันนะคะแต่ว่าเราจะต้องคิดกันอีกทีว่าเราจะแบ่งกลุ่มกันยังไงเพราะว่ามีหนังสือที่คุณมโนโรจน์นำมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้ยืม Okay? แล้วก็จะแบ่ง We have some books to lend you for our exercises เพราะ today. ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำแบบฝึกหัด Yeah. So you want to bring it here, but we need to group you like what's the total number of our participants? We're 160. Okay. So we can have like in every group we'll have about 15 people in one group. คนได้ไหมคะ Is that all right? แล้วก็เดี๋ยวจะได้แจก But what we're going to, since it's not going to, we have 160, no? Yeah. You need to partner with someone. 2 persons will share a book. 2 persons will share ก็ a ใน book. กลุ่มก็คือ2คนต่อ All right? เล่ม So there should be 16 people in a group. เพราะฉะนั้นในกลุ่มจะต้องมี16คนแล้วก็หนังสือ1เล่มต่อ2คน
Okay, so what we're going to do is we will take out all the chairs that are vacant. เดี๋ยวเราช่วยกันย้ายเก้าอี้แล้วก็เดี๋ยวจัดกลุ่ม We will all form a circle. แล้วก็จัดเป็นวงกลมนะคะ Okay, so we count off first 1 to 16. Can we count off 1 to 16, please? เดี๋ยวเริ่มนับ1 ถึง 16 ไปเรื่อย Why don't You we want start? you want to help you want to help me out there? Let's count off everybody. You want to count off 1 to 16? 1, 2, 7, 8, 15, and 16. So you have to say bye-bye. Say bye-bye. So you're 1 to 16, all right? The 1 to 16 will form a circle. And we go to the next one. Your count. 1. You want to, I'll do the other side. Okay, let's count off here. Who's the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ๆตัด16 12 ไหนดี 13, 14, 15. We will form a circle and not a rectangle. เดี๋ยวเราทำเป็น Form ว a งกลมนะคะ circle. ไม่ใช่ Form a สี่เหลี่ยม circle. สี่เหลี่ยม There. คางหมู Okay? Every other person gets a book. Don't choose a good story. We will not need them. I only need the title in this exercise. So you have one here. Do you have your books there? Okay. You have books already? Not yet? Not yet. There you go. So we're very good there. Do you have a partner already? Yes. What are the 3 most important parts of a cover? สิ่งสำคัญ3อย่างบนปกหนังสือคืออะไรคะ All right. The 3 important parts. You have the สำคัญ title, 3 อย่างที่สุดก็คือชื่อเรื่อง the author, ผู้เขียน and the illustrator. และรูปภาพรูปประกอบ So partners, be familiar with the 3 parts. คนที่จับคู่กันนะคะ สังเกตไว้ 3 อย่าง ชื่อเรื่องชื่อผู้เขียน You have extra? รูปประกอบ Okay, very good. We start with our exercise. Everybody sit up straight again. Close your books. ปิดหนังสือเลยค่ะ Put your books on your lap. วางหนังสือไว้บนตักค่ะ Lean on the chair. แล้วก็นั่งพิงเก้าอี้ พิงเลยค่ะ Smile. ยิ้ม We're going to do the inhale, smile, and 1 to 10 เราจะ again. ยิ้มแล้วก็กลั้นหายใจอีกรอบนึงนะคะ But this time, you're now facing real people in front of you. So when you go inhale, smile and just say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. All right? So we will see which one has real smiles and which ones have fake smiles. นับถึง 10 แล้วพยักหน้าครบเพื่อน 10 คน All right? Already? Eye contact. Don't go 1, 2, 3, 4, 5. Why? You're avoiding eye contact. So don't avoid eye contact. อย่าลืมสบตาด้วยนะคะ Eye to eye. Ready? Inhale, smile, and ใจเย็น count. ค่ะ Count. 1, 2. Three. Cut. You lost your breath. เดี๋ยวคัด You ก่อน lost your breath. เดี๋ยวก่อน We'll do it again. We'll do it again. So ready? Inhale, smile, and ค่ะ count. ยิ้ม 1 1. 2 Louder. All right. When you reach number 10 this time, so you do your good afternoon, children. Don't use everybody. Say children. Good afternoon, children. ครบ 10 แล้วอย่าลืม All right. Good Now afternoon, with a children smile. นะคะ Okay. Ready? พร้อม One more time. Inhale ทีนึงค่ะ and count. เข้าเริ่ม Louder. children Very good. So, we say good afternoon, children. When we introduce ourselves as a storyteller, we say, good afternoon, children. I am Nolo.
I am teacher Nolo. Some say I'm Sir Nolo. How do you introduce yourself? I'm Kun. Do you introduce yourself? I'm Kun Nolo. You do it. Manolo. Kun Manolo. Yeah, Kun. You say Kun Manolo. She said, good afternoon, children. I am Kun Manolo. All right? But don't use my name. You use your own. All right? ก็คือครบ10แล้วพอพูดว่า Good afternoon children แล้วก็เราต้องแนะนำตัวนะคะ Okay. แล้วก็ใช้ชื่อเรา So we start with a greeting. We introduce ourselves. So good afternoon, children, with a smile. I am Kun Manolo. Number 3, I am here to tell you a story. แล้วก็พูดต่อไปว่าวันนี้จะมาเล่านิทานจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง Okay. Now, you may say it in English or in Thai. จะพูดภาษาอังกฤษหรือว่าพูดไทยก็ได้นะคะ Now, หรือจะพูดภาษาอื่นก็ได้ค่ะ now with, ถ้าถนัดกว่า sounds like you know what we're going to do already. All right? Now, with your partner, get to know the story. กับคู่ของเรานะคะเริ่มศึกษาเรื่องนะคะที่เราได้รับ Why? Because at the start, I will ask you to prepare questions. 2 to 3 questions. Prepare 2 to 3 questions about the story. แล้วก็ให้เตรียมคำถามเกี่ยวกับเรื่องของที่เราได้รับนะคะ2-3 คำถามค่ะ Or prepare 2 to 3 stories about the title. Not the story, but the title. หรือไม่ก็เตรียมเรื่อง2-3 เรื่องที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องอะค่ะชื่อเรื่องที่เราได้รับ For example, good afternoon, children. I am Kun Manolo, and I am here to tell you a story. Let me ask you, do you like to eat fruits? Yes. What's your favorite fruit? What's your favorite fruit? What's that? Durian. How about you? What's your favorite fruit? Mango. Mango. And you? Apple. Apples. All right. So you see, I asked how many questions? 2. Do you like fruits? What kind of fruits do you like? After asking the question, introduce the title. Now, I have a story to tell you, and this story has something to do with fruits. The title of our story is Half and Half. Our story was written by Grace Chong, and the illustrations were made by Beth Parrocha Doctolero. Okay, so what are the parts of the introduction? The greet, introduce yourself, questions, then give the title, and then give the illustrator, and then give, let us see, there we have it now, there. So we say greet, introduce your name, and then you ask 2 to 3 questions. What kind of questions can you ask? What kind of questions can you ask? ตอนนี้ก็คือเริ่มจากทักทายกันก่อนแล้วก็แนะนำตัวเองแล้วก็เริ่มถามคำถามทีนี้เนี่ยเป็นคำถามว่าคำถามชนิดไหนที่เราควรจะถาม Okay, questions. There are 2 kinds of questions you can ask. มีคำถาม2แบบที่เราถามได้นะคะ The first question is คำถามแบบแรก yes or no questions. คำถามแบบที่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ So you can say, do you like อาจจะถามว่า to play outside the house? ชอบไปเล่นข้างนอกบ้านไหมอย่างเงี้ยค่ะ What kind of games do you play outside the house? แล้วชอบเล่นเกมแบบไหน So the first question is yes or no. เพราะฉะนั้นคำถามแรกเนี่ยเราต้องตอบใช่หรือไม่ The second question is what, when, where, why, or how. คำถามที่2เนี่ยก็จะต้องการคำตอบแบบที่ไหนอะไรยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะเป็นการตอบแบบขยายความ You got that? Yes? Okay, so what I will ask you to do with your partner is to ask your partner what kind of questions can we use. เพราะฉะนั้นในคู่ของเราก็คือตอนนี้ก็คุยกันก่อนว่าเราจะใช้คำถามแบบไหน Let's use, you remember the amazing hat? You remember? What questions can we ask at the start? จำเรื่องหมวกแสนงามได้ไหมคะเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเล่ากันไป Do you have hats? And yes. What? Next question. What? What kind of a hat? What color is your hat?
You can say how. How many hats do you have? Right? So it can be a what, a when, where. Where did you buy your hat? Okay? So 2 questions, yes or no, and what, where, when, or why, or how. Right? How about, let us see. How about, this one is below, right? The question is, do you like, what games do you play? Or do you like to play games? What kind of games do you play? People will say chess, basketball. Oh, but you can say, what kind of games can you play outside? I usually ask the question, what kind of games do you play outside your house under the full moon? So we always play hide and seek under the full moon. So we use the what, the yes or no, and then the what. Okay, so can you think of 2 questions ตอนนี้เรา now? ช่วยกันคิด2 คำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้รับไปอะค่ะแล้วก็ลองคิดกันดูว่าจะตั้งคำถามแบบไหนต้องเป็นคำถามที่เกี่ยวกับหน้าปกหนังสือเท่านั้นนะคะ Okay, everybody, reminder. Don't ask easy questions. อย่าลืมนะคะว่าคำถามต้องง่ายๆนิดนึง Do not ask difficult อย่า questions. ถามคำถามที่ยากเกิน We want children to answer. เหมือนกับว่าเราอยากให้เด็กเราถามคำถามเพื่ออยากให้เด็กตอบอะฮะเพราะฉะนั้น So คำถามอย่ายากเกิน you don't ask, do you have a pet? Yes. What kind of pet do you like? Fish. Oh, what's a scientific name for the fish? So you don't ask scientific names. อย่าถามว่าประมาณว่ามีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่ามีตอบว่าปลาแล้วเป็นปลาชนิดไหนสปีชีส์ไหนอะไรอย่างงี้คงไม่ไหวนะคะ What are easy questions? Easy questions are practical questions. Life experience-based questions. Questions about the experience of children. เป็นคำถามที่เด็กพอจะมีประสบการณ์บ้างค่ะแบบว่าเด็กคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Are we good? Are we okay? พร้อมหรือยังคะ Yes? You have 2 questions already? Yeah? Very good. When you have 2 questions, we now ask. After you ask the 2 questions, rule. Call people to answer. Children must answer. มีกฎก็คือว่าเวลาที่ถามคำถามปุ๊บจะต้องมีคนตอบด้วยนะ In the old style of storytelling, the storyteller asks a question but does not ask for answers. แบบเก่าเนี่ยเวลาเขาถามคำถามเนี่ยจะเป็นคำถามเกริ่นเฉยๆไม่ต้องการคำตอบแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยต้องมีคนตอบด้วย Now every question you ask, they must answer. ตอนนี้ทุกคำถามที่ถามออกมาจะต้องมีคำตอบนะคะ And you must call a minimum number of 3. Minimum must be 3 children, not 2, not 1, 3. ต้องเป็นอย่างน้อย3 คนนะคะต้องช่วยกันตอบ So when you say, what's your favorite fruit? She said mango. She said durian. And then she said another fruit. So call minimum of อย่างน้อยต้อง 3. มีคนตอบคำถาม3 คน All right? When you call 3, the 3 children you will call must be scattered everywhere. Don't say, what's your answer? And you. All the 3 are seated แล้วเว together. ลาที่เลือก No. คนตอบเดี๋ยวต้องสุ่ม 1, นิดต้องกระจายนิดนึงนะ 2, and แบ then บนั่ง 3. ข้างกัน3 คนนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันต้องแบบว่าจากทุกมุม Okay? Spread out. So far, children from, you have 1, you have 2, you have 3. Don't call 1, 2, and 3. All right? It should be spread all over. Okay, so this is what we're going to do. We say, good afternoon, children. I am Kun Manolo, and I am here to tell you a story. Let me ask you, we'll find another story. Have you seen a witch? Witch? เคยเห็นแม่มดไหมคะ No. Have you seen a witch on TV? เคยเห็นแม่มดในทีวี Yes. How does a witch look like? แล้วแม่มด
หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง the nose is like that. What else? จมูก The hair. ผม It's like that. What else? Black hat with broom. Yes. Okay. Ask the question and then you say, you know what? I have a story about a witch. The title of my story is All right? The story was written by Maria Corazon Remigio. And the drawings were made by Roland Michael Ilagan. Last thing to say. So, are you ready to listen, children? That's the last question. Are you ready to listen, children? Okay, that's the last question you ask. Now, note, there is a rule. Do you remember what I said, RFTS? You remember RFTS? จำได้ไหมคะว่า What is RFTS ย่อมาจากอะไร RFTS? Read first then Read first, then speak. Speak. Therefore, change the old practice. Change the old practice เราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่า of reading while talking. เราต้องอ่านไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วตอนนี้ You said, the title of my story is Bru Bru. So it's not read and talk at the same time. It's read Bru Bru. The story was written by Maria Corazon Remigio. And the drawings were made by Roland Michael Ilagan. You see RFTS now? เห็นขั้นตอน read first then speak ไหมคะเราต้องอ่านก่อน Alright. ปุ๊บแล้วก็ Read. จะพูด After you read, show the book, tell the audience, Maria Corazon Remigio. แล้วก็หลังจากที่อ่านแล้วก็คือโชว์ The drawings หนังสือ were ให้ made by เพื่อนในกลุ่ม Roland Michael Ilagan. Right. So practice the name. ลองฝึกดู Practice. So you don't say, our story was written by Maria Corazon Remigio. All right? So you ต้อง need ฝึ to กชื่อก่อนนิด practice นึง the names so that you don't forget it in the middle of the name. So you just... But be quick. Be quick. So you don't say, our story is entitled, and this was written by, แล้วก็อย่านานเกินนะ เวลากลับไปอ่านอย่าใช้เวลานานเกิน not too long. It's got to be quick. All right? So, looking at that, therefore, we say, good afternoon, children. I am Kun Manolo, and I'm here to tell you a story. Have you seen a witch? On TV? Oh, yes. How does a witch look like? So you ask one, you ask two, you ask another one. That's right. Are you scared of a witch? You're not? I'll tell you a story about a little girl who is scared of witches. And the title of my story is Our story was written by Maria Corazon Remigio, and the drawings were made by Roland Michael Ilagan. Oh, class, are you now ready to listen? ตอนนี้พร้อมที่จะฟังกันเลย And นะ then คะ cut, sit down. That's all you will do. You got that? That's all we will do. So, I need a volunteer from every group. ตอนนี้อยากจะได้อาสาสมัครจากกลุ่มละ1 คน One, stand up. กลุ่มละ1 คนค่ะ เป็นหน่วยกล้าตาย Stand up. โอ้ Okay, very good. One group. Stay there. Here. One more. Right, very good. And how about here? Here. นับ1 ถึง 10 ไม่งั้น A แพ้ one, a two, a three. อ่า Okay, we have a storyteller there. Very good. We have another storyteller here. Hello. Hi. Any volunteer?
กลุ่มละหนึ่งคนนะคะ Yes. ใช้ You just need a little ตัวแทนของ push. คนอื่นไม่ได้นะ Somebody will stand up. Come on, come on, come ใช้ on. ตัวแทน There you ร่วม go. งาน In a little while, somebody is standing up. All right, come on. Rise, rise. Oh, you see? I got one. How about here? Rise. You're using your Rise. abracadabra. Yeah. Yes. Okay. Very good. And in that group, rise and shine. Ooh. Who will stand up? Abracadabra. Oh yeah. And the last group here. Who will stand up? Ooh. Come on. All right, very good. So I now have everybody. Now, everybody, can you please give all of these volunteers a round of applause? ตบมือให้ตัวแทน Stand up ด้วยค่ะ now, stand ตอน up นี้ได้แล้วค่ะ Stand up. This is what we're going to do. This is what we're going to do. You are the first storyteller in your group. Now, call the second. Call. ตอนนี้เราเป็นคน You're number two. แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก Or choose a second เลือกเล one. ยค่ะ Who is เลือก next? เลยค่ะ Choose in your circle who is the next one to stand up. อันนี้เขาเลือกกระจายจริงๆนะเนี่ย Number two. And then call the number three. Up to the last person. It can be a left to right or right to left. It has to be scattered. But everybody must stand up one by one. All right, did you agree on who's next? You want to do a left to right, right to left? All right, don't be shy. I know some of you. คุณมาแล้วบอกว่าไม่ต้องอาย All right, it doesn't matter. You do not have to be correct. ไม่ต้องถูกต้องก็ได้ค่ะก็คือ เราต้องการความกล้าหาญ It's all right to be wrong. ผิดได้ค่ะไม่เป็นไร But what is important now is you tried. แต่ว่า Just try. ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราพยายามก็เราจะลองดูค่ะ Even if you're shaking, hi, good morning, children. Even if you're shaking, it's okay. It's all right. Just go. Can we do that? Okay? So how is the sequence? Left to right or right to left? Left to right or right to left? Right to left. This one, where is your sequence? Right to left or left to right? ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายฮะ Okay, left to right. left to right So you're next, huh? Okay, so just go on. Shall we start? Rule. Smile. มีกฎ Look ว่า at ต้อง everybody. Okay? Now, this is very important. This is not an exercise to test you. อันนี้ไม่ใช่แบบฝึกหัดที่จะมาทดสอบตัวบุคคลนะคะ Note, this is difficult, อันนี้ยากจริงๆแล้วเป็นเรื่องยาก especially if you're shy, โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ทุกคนเป็นคนขี้อาย especially if you're โดยเฉพาะคน nervous. ที่อายแล้วก็ประหม่า Right? Right. Yeah. Because the book is in Thai, so I can use. Yes, Thai. Yes, you can use that in Thai. Don't use English if you're not comfortable, okay? And your children might understand you more in Thai, so you can use Thai. ใช้เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะหรือภาษาที่ถนัดนะคะนี่บอกเพราะว่าคนจะได้เข้าใจเราง่ายกว่า Okay, because this is not easy, I will request something. อันนี้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขออยู่2-3 อย่าง Make it easy for the person standing up. make it easy Do not scare the storyteller. เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎข้อแรกคือว่า อย่าทำให้คนที่ยืนขึ้นน่ะกลัว อย่าทำให้เขากลัว If the storyteller asks a question, give a good answer. แล้วถ้าคนที่กำลังเล่าเรื่องอยู่เนี่ยเขาถามคำถามเนี่ยให้ตอบด้วย Don't give a wrong answer that the storyteller becomes nervous. อย่าแกล้งกันนะคะ อย่า Okay? ตอบคำถามที่ So we will support the performer. ฉะนั้นเราจะช่วยเหลือการสนับสนุนกันในกลุ่มนะคะ Is that okay with โอ everybody? เคใช่ไหมคะ Okay? All of you who are seated, you're all children. ตอนนี้คนที่นั่งอยู่ The Di ba person ako standing pinag-unod? up
is the storyteller. ติดตามกัน Okay, หมด ready? Up, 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 up. คนที่ยืนเล่าจะเป็น Up, up, up. Let's คุณครู go. We will storytell all together. จะเริ่มพร้อมกันนะคะ When you finish, are you ready? You may sit down. Okay? When you read, are you ready, children? And everybody says, yes, you can sit down. When you sit down, everybody, a round of applause for the person who just spoke. The next person stands up. You got that? All right. Ready? 3. Storyteller there. Right. 3, 2. Oh, please do not mind the other groups. You mind your own group. ไม่ต้องไปลอกหรือไปดูกลุ่มข้างๆ อ่า สนใจกลุ่มตัวเองก็พอ Okay. You listen to your storyteller. Ready? 3, 2, 1, go.เต้นโดยคุณปอนะคะเด็กๆคะเต้นขึ้นมาเลยค่ะอย่าเพิ่งเปิดจะเล่าเรื่องเราไม่ลงเรื่องปก All right. My dear storytellers, I will ask you to do just the same, all of these, okay, with smile, with energy, okay, with eye contact, but right here. All of us will be children. So we will all be children, and our storytellers here will have to talk to all of us and tell us the stories, but only using these steps. Other than that, no more. So we will become very good audience. Shall we do the sequence? It's going to be first. ใครอยากออกมาเล่าก่อน Oh, nobody wants to be the first again. All right. ตอนนี้เรา Anybody จะ want? ทำเหมือน Yes, เดิม you're going to นะ be คะ number 1. Who's number 2? ตามสเต็ปนี้เลยแต่ว่า Number ต่อ 2. หน้าคน You're มาก number ขึ้น 2. อีกนิด Number นึง 3. Yes, number 4. 4, 5. Now everybody wants to be next. You're 5. You're 6. 7. 7, 8. All right. So we have 8. And you're 9. Okay. So, are we all ready? Let's give them a round of applause. Be good children. All right. We start. โอเคสวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูชื่อคุณครูออยนะคะวันนี้เนี่ยคุณครูมีคำถามจะถามนักเรียนสัก2 หรือ 3 ข้อนะคะข้อแรกเลยนักเรียนรู้จักคำว่าความรักไหมคะรู้จักไหมคะรู้จักไหมคะนักเรียนว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกเราสวยงามไหมคะสวยงามนักเรียนรักอะไรบ้างรักคุณพ่อคุณแม่รักคุณครูรักของเล่นรักเพื่อนๆนะคะแต่วันนี้คุณครูมีความรักที่อ่านแล้วนะประทับใจมากๆนะคะเป็นความรักระหว่างความแตกต่างของสัตว์2 ตัวนะคะซึ่งไม่น่าคิดว่าคุณครูไม่คิดว่าเขาจะมารักกันได้วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปสัมผัสกับความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็น่ารักมากๆอยากฟังไหมคะเรื่องนี้นะคะชื่อว่าคุณจระเข้กับความรักอันยิ่งใหญ่นะคะซึ่งเขียนเรื่องแล้วก็แต่งภาพโดยคุณคามิล่าคูลอตค่ะลองมาฟังกันดูนะคะ All right, very good. We pass the microphone to the second one. Yep. Hello everybody. Good afternoon. Okay. My name is Bantun. Or you can call me Kham, okay? Okay. Today I'm gonna tell you a story, okay? And you know what the polar bear look like? Do you know? Yes? What does it look like? What does it look like? What is his color? ไม่ใช่ไม่ได้ White, right? White, right? And where does he live? Where does it live? Not pole, right? Okay. Today I'm gonna tell you a story of a little polar bear. His name is Lars, okay? And he
You can see on the cover, okay? He lived on his own on the floating iceberg, okay? And he's alone, but he's just tiny. He's just only a little polar bear, okay? I will tell you the amazing story of his journey, okay? And this story was told by Hunter Beer, and he's the one who draw the picture by himself, okay? Thank you. Hello. Hello. Okay, it's very important since we're book-based, since we're using a book, read, pretend, even if you have memorized, if you remember the author, do the act of looking. Okay, just so children will see the action of looking at the book. Okay, so don't forget, even if you have memorized the name, look at the book. ค่ะสำคัญตรงที่ว่าเราใช้หนังสือในการประกอบการเล่านะฮะถึงแม้ว่าเราจะจำชื่อผู้เขียนหรือว่าคนวาดภาพประกอบได้เนี่ยก็คือก็ต้องยังไงก็ต้องดูเพราะว่าเด็กจะได้เห็นแอคชั่นตรงนั้นว่าตอนที่เราดูแล้วเด็กจะได้คือเหมือนกับดึงดูดความสนใจให้เขาอยู่กับเราอะฮะ Okay, we move on. Number 3. สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พี่หนุ่ยจะมาเล่านิทานนะคะแต่ก่อนอื่นพี่หนุ่ยอยากจะถามว่าเด็กๆเคยไปสวนสัตว์ไหมคะสวนสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างคะช้างมีอะไรอีกคะมีลิงสิงโตใครรู้จักสุนัขจิ้งจอกบ้างคะสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกมันเหมือนอะไรคะเด็กๆเหมือนหมาใช่มันเหมือนหมาเลยใช่แล้ววันนี้นะคะพี่หนุ่ยจะมาเล่าเรื่องของจิ้งจอกน้อยนิสัยดีค่ะจิ้งจอกน้อยนิสัยดีนะคะคนที่แต่งเรื่องนี้นะคะคือคุณปิติพรนะคะแต่งด้วยแล้วก็วาดรูปด้วยเด็กๆอยากจะฟังหรือยังคะเรื่องนี้ค่ะ thank youสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคุณครูมีนิทานสนุกมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยครูอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าเมื่อเช้านี้ใครตื่นเองบ้างใครตื่นเองโดยที่ไม่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ปลุกบ้างเก่งมากใครยังคุณพ่อคุณแม่ต้องปลุกอีกคะโอ้โหเยอะจังทีนี้เวลาเราจะตื่นเนี่ยนอกเหนือจากคุณพ่อคุณแม่ปลุกแล้วเนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราตื่นได้บ้างนาฬิกาปลุกอย่างอื่นอีกมีไหมคะไก่ขันยังไงคะดังๆเก่งมากค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องเกี่ยวกับไก่น้อยนะคะไก่น้อยน่ารักเนี่ยนะคะลูกเจี๊ยบนะคะเล็กๆเนี่ยนะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะเป็นเรื่องไก่น้อยกับพลอยสีแดงนะคะไก่น้อยกับพลอยสีแดงเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันนะคะมีคนเขียนนะคะเขาชื่อคุณตุ๊บปองนะคะชื่อก็น่ารักและคนเขียนนะคะแล้วก็ภาพที่วาดประกอบเนี่ยนะคะสีสันสดใสสวยงามมากนะคะต้องให้เครดิตก็คือคุณอ่อนอนงทัศนาพิทักษ์นะคะเขาก็วาดรูปสวยๆให้พวกเราที่จะได้ฟังแล้วก็เห็นภาพตามจากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากฟังนะคะดูว่าไก่น้อยกับพลอยสีแดงเนี่ยน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังติดใจอดใจรอสักครู่นะคะโอเคค่ะต้องเปิดมันเปิดเองใช่ไหม F5 สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูมาอีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆข้างหลังจำครูได้ไหมคะจำได้นะคะวันนี้นะคะครูกบนะคะจะมาเล่านิทานให้เด็กฟังหนึ่งเรื่องแต่ก่อนเล่าจะต้องถามก่อนว่าที่บ้านใครเลี้ยงสัตว์บ้างยกมือขึ้นที่บ้านจำเลี้ยงตัวอะไรคะเลี้ยงหมาแล้วก็ที่บ้านนกน้อยเลี้ยงตัวอะไรคะแมวร้องยังไงแล้วหมามันร้องยังไงคะแล้วที่บ้านใครเลี้ยงสัตว์อะไรอีกยกมือขึ้นเลี้ยงปลามันร้องยังไงคะไม่สามารถ
ปลาอาจจะร้องบุ๋ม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 ตอนที่มันจะกินอาหารใช่ไหมคะปลาก็จะร้องวันนี้นะคะครูกบจะมีนิทานหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กฟังนะคะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากเลยเด็กๆอยากฟังไหมอยากฟังปรบมือก่อนอีกครั้งหนึ่งคุณครูเป็นคนชอบเสียงปรบมือมากแล้วจะมีกำลังใจนะคะเรื่องนี้นะคะเรื่องขนเทากับเงาในน้ำเรื่องนี้แต่งโดยพี่ตุ๊กปองใครแต่งนะคะเด็กๆนะคะแล้วก็ปั้นภาพโดยคุณเชษสุดามีเงินใครเป็นคนปั้นภาพสวยๆนะคะแล้วอยากฟังหรือยังเรื่องขนเทากับเงาในน้ำมันเป็นยังไงก็ติดตามวันพรุ่งนี้ในห้องของคุณครูนะคะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเด็กๆพี่ชื่อพี่โกนะครับตอนนี้มีปออะไรบ้างครับปอ1ยกมืออนุบาล1ยกมือครับโอ้โหอนุบาล2อนุบาล3อนุบาล4อนุบาล4ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ววันนี้นะครับพี่โกจะมาเล่านิทานให้ฟังแต่ก่อนอื่นถามก่อนว่าใครเคยโกหกบ้างครับยกมือไม่เคยพี่โกไม่เคยโกหกแต่ใครยกมือเมื่อกี้ยกมืออีกครั้งสิครับโกหกดีไม่ดีครับดีไม่ดีครับในใครบอกว่าดีเคยโกหกอะไรบ้างครับเงินหายแต่หายไหมครับจริงๆนึกว่าหายโกหกไม่ดีถามก่อนว่าเอาโกหกตั้งไว้ก่อนนะใครรู้จักแกะบ้างครับแกะร้องอย่างไรแกะร้องยังไงแกะมีลักษณะยังไงครับขนสีขาวนิ่มไหมเอาโกหกขึ้นมาโกหกกับแกะจะเกี่ยวกันอย่างไรแกะจะมาโกหกอย่างไรหรือใครจะมาโกหกแกะเดี๋ยวพี่โกมีนิทานเล่าให้ฟังครับชื่อเรื่องว่าโกะเลี้ยงแกะเล่าโดยตุ๊กปองนะครับภาพโดยคุณณัฐพลชัยวัฒน์อยากจะฟังหรือยังครับอยากจะฟังหรือยังครับอยากปรบมือ2 ครั้งเลยครับเลยปรบมือ2 ครั้งเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวฟังนิทานเลยนะครับสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณมากนะคะเด็กๆให้การต้อนรับกับคุณครูดีมากวันนี้คุณครูโบนะคะวันนี้จะมาเล่านิทานให้เด็กฟังแต่ก่อนอื่นนะคะใครกลัวอะไรบ้างคะเด็กๆกลัวอะไรกันบ้างคะแล้วกลัวกลางวันหรือกลางคืนมากกว่ากันคะอะไรนะจ๊ะเด็กๆคนนั้นค่ะขอบคุณค่ะแล้วเด็กๆรู้จักตัวนาคไหมคะตัวนาครู้จักเป้ารู้จักไหมจ๊ะตัวนาคที่ว่าอยู่ในน้ำอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะรู้จักไหมจ๊ะตัวนาครู้จักไหมจ๊ะตัวนาคเป็นตัวยังไงคะอะไรนะจ๊ะเหมือนแมวน้ำมีหางด้วยแล้วบ้านมันจะอยู่ในไหนอะจ๊ะบ้านมันอยู่ในน้ำนะจ๊ะเด็กๆก็มีความกลัวกันด้วยใช่ไหมวันนี้คุณครูก็เลยมีเรื่องให้เด็กๆฟังเล่าให้เด็กๆฟังนะจ๊ะชื่อเรื่องว่าหน้าขี้กลัวเรื่องและภาพโดยปิติพรนะคะเด็กๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวหน้าตัวเนี้ยมันกลัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวรอคุณครูสักครู่นะคะคุณครูจะมาเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆว่าบ้านเรามีกี่ฤดูคะไหนใครว่า3 ฤดูยกมือเก่งมากค่ะมีฤดูอะไรบ้างเอ่ยมีฤดูร้อนนะคะฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวทีนี้เวลาฤดูหนาวเนี่ยเวลากลางคืนที่เรานอนเราก็จะต้องห่มผ้าห่มเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะวันนี้ครูก็เลยมีนิทานเรื่องผ้าห่มของเจนเอามาฝากเด็กๆค่ะทีนี้ผ้าห่มของเจนเนี่ยแตกต่างจากผ้าห่มของหนูๆยังไงหนูมีของรักไหมคะตุ๊กตาหรือผ้าห่มมีบ้างไหมคะทีนี้ผ้าห่มของเจนเนี่ยพิเศษกว่าของหนูตรงที่ว่ามันเป็นของรักของเขาค่ะแล้วมันหายไปเด็กๆพร้อมที่จะออกติดตามหาผ้าห่มกับหนูเจนหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เขียนโดยพ
พี่นพเนตรนะคะ และภาพสวยๆที่ทำให้หนูเจนมีชีวิตนะคะ จากพี่เบญจมาศค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะติดตามออกตามหาผ้าห่มกับหนูเจนแล้ว นั่งตัวตรงก่อนค่ะ นั่งตัวตรงค่ะและหลับตาค่ะ นึกถึงของรักของตัวเองไว้นะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆครูก้านะคะวันนี้ครูก้าจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังเด็กๆใครเคยเห็นนกบ้างคะแล้วนกที่เด็กๆเคยเห็นสีอะไรบ้างคะมีคนบอกว่าสีน้ำตาลสีขาวสีแดงแล้วก็เมื่อกี้ใครบอกว่าสีดำเหมือนกับนกที่ครูก้าพามาด้วยวันนี้เลยนกของที่ครูก้าพามาวันนี้กับพร้อมกับหนังสือมีสีดำด้วยสีดำเป็นนกอะไรเอ่ยนกกาฉะนั้นวันนี้ครูก้าจะมาเล่านิทานเรื่องกากระหายน้ำกับเหยือกน้ำใสใบโตนิทานเรื่องนี้แต่งโดยคุณตุ๊บปองแล้วก็คนที่ปั้นภาพนิทานเรื่องนี้ไม่ได้วาดนะคะเขาใช้การปั้นแป้งโดทำใส่สีสวยๆคนที่ปั้นตัวการ์ตูนในนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าคุณกาญจนาพรชัยวิริยานนท์เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังนะตกลงใครแต่งเรื่องนี้นะแล้วใครเป็นคนปั้นนะใครจำชื่อได้ชื่อกาญจนาพรชัยวิริยานนท์พร้อมจะฟังกันแล้วนะคะเอาล่ะเชิญค่ะ All right. Hello. I was surprised. Everybody was very good. Let's give everybody a round of applause. เก่งมากค่ะทุกคน Congratulations.